Itu baru. Pasang dadi anak di pemiang kandang. Aduh, panas baru ini begini. Ri sesuka ini gue. Seken ini kan. Dini ada nih dia di Munduk Alas Andong. Wah, yén kok ini mirip goban di déwék, sing ada gelus dadi pegawai. Iki cara Punggung Raja. Wah, banyak latih. Berat ngelah bubuk begini. Dini lantas. Nyakap dini dia Munduk Alas Andong. Sing i kaki bebedak tuh, kan. Gumene linggah. Yén adep nang wetan mirip sing tawang, kalau sing dadi sertifikat berat. Woi, jaga gaéné pragat yang ngurusang bulih, ngurusang bibit, ngurusang segala macam tumbuh-tumbuhan. Nah, jani pang sing awak sitané maburuh di kéné nanang bedah. Paling melah tuh excite malu. Abian-abian ini pang sing tegah nih paling. Wah, ngejek benyah lah, tega kuyu liwat nih marah. Meh. Nih, tanaman juk malu ling ipuan benyah latik lah. Nih ada sawi masih benyah. Woi, sisa-sisanya pada ngajak mau bungel-bungel. Wah, repot. Dan majikan bedak pasti bakal jadi marah. Wah, ada laporan lalu. Nah, nah bedak. Wah, itu ku BRI narik ATM jani. Woi, ini dari bos yang sengak aja nak sugih nyak aja. Wah. Woi. Wah, wibawa nanang bedak. Wah. Né kipekang anak sugih ya. Oh. Woi. Ah, peteng itu nah. Agak mayang nih. Ah, itu. Nah, ini biasa ngomong ya, Pak. Ya kéné nah. Artinya selama ini, oh, peteng amat kau nang amat bangin. Bang tawang kurban anaknya pin sugih, Bu. Nyak 11 12 aja. Punya kafe. Ah, tambah dong bos sing yén bimani cabang dia si Bayu. Gua tawang nanang bedak dengan sugih. Kalau gobané sing anu, kéné nah. Oh, apa adané né kekayaan lanang ini. Oh, juuk ané puan-puan besar. Subuh itu, oh, né ada, apa adané. Mak, nah, pada nes kocong. Sing jam isi nonton belum. Ah, cai jam kembali. Ah, ya juga kita aja orang begitu baru. Orang lihat gini-gini ya. Bang Lestari. Boleh tidak terus Indonesia sing tahan kalian nih penganggo nyilih di manuk kayu. Pajak aduh kita pelosan. Suk semua semeton dia sing manuk kayu. Ah. Yo, ada kata orang orang. Tadi sing orang nyanan BPK, BPK turun KPK. Nih cuman baju anyar, yang ngaku ngulah korupsi dah nih. Padahal ngaku bener-bener dicintai. dadi oleh rakyat, nah. Cara jani sing dadi korupsi. KKN to sing dadi, dihapuskan. Karena di buku gincuan nak buku ini, jani di beten-beten sing dadi ngawag. Pisiu sing dadi korupsi. Kéto, nah, pang sing ulah jeg sengat lah udah sugih. Yén orin bener-bener ngelawan. Jani kéné, nah. Men kéngkén, nah. Ini pebalih onyo pemulaan ibu bedah ini. Dong, tuh lah purané nén malu. Isinin satu nih, indung, indung. Mumpung bakti kén anaké agung, Nanang ajak Icang. Dadi panjang padané sing dadi saking sejarah ni malu. Aduh ni ragu di kono siring jagat bakti. Pang bakti kén anaké agung. Sing dadi kéto malu bakti jadi sing dadi kéto nah. Tetep doa kisah. Sing dadi saru-saru. Iraga dadi panjang, susah, anaké agung sing dadi kéto. Pokokné aku jo titah anaké agung. Amen suba anika arah yang benar, diolas ketolak. To mengakibatkan bahaya di mana to. Ngerti kan aja munyi kéto? Ya, Nanang dong, gua ngerti. Ya, ngaji sebab ya kewah aja ngomong. Waduh, Nanang, Nanang emosi nih. Paling udah emosi. Orang dia Nanang mau kejam, kejam nih. Gua tahu lah, sampai benyah tuh emosi sangat ngocong tuh. Ya, orang ini bener-bener. Ya, jangan singgung lah penyakit. Wah. Justru itulah, Pak D, saya melaporkan bahwa semua tanaman ini, apa adanya hancur. Kita mengerti? Jani, ani mekadon nih mesti ngerti. Sangkal Nanang bedah kaukin gitu. Ya, Nanang bedah gitu, rencana ini. Ini jagung kenyang. Nah, segajah, telah muncung-muncungnya, lung-lung. Ah, yang pada gajah muncung-muncung gelah tuh bébéknya, ah, sing, dia jaga-jaga barang ini. Cina, pura, ani gedé-gedé, pengalaman. Ini jadi gua balik kok. Ini kita bangun, otot, otot, otot. Main-main ini, otot. Onyo di sisi ini, sama itu sini, otot. Periksa gua, abiannya jadi nih. Kira-kira yang menurut feeling Nanang, kalau ini apa kati ke pihak kepolisian ngalih jejak ini, nah. Apa cukup Nanang kan nih? Jadi gini, yang ini di Munduk alasan dong. Ah. Iya, nggak ada balikin Nanang bedah. Dong, ani bani dong, bos sing ada. Bos sugi ngencot nih, anaké bani. Mun bos tangkal kita jadi Nanang bedah, dia pemula kesimpulan nih. Anu es ke ujungnya apa nih nang ngomong? Ah, kita mau. Ah, ini jangan sampai di Munduk alasan dong nih, ani nggak sampai dua kaki. Ya, saja. Ya, kaki, kaki, ani ngelumbar sampai itu. Nah, aku pasti. Karena penduduk di Alasanung satu-satunya adalah kaki. Menjadi kéngkén sampai keputusan anak yang cukup itu. Yang Nanang udah jadi lah. Apa di kaki kok bani ngelebak kaki? Ah, itu. Apa yang Nanang udah? Nah. Tadi sampai nih, ada ini, ini, sampai nih, kaki. Patut, angkot apa aja bukan aja. Rencana-rencana Nanang udah ini. Oh, iya, nah, apa buku kita teh? Ah, jok, jok, jok. Aduh, kok kayu amu. Ah, wah, agak. Kalau Nanang beliung lapis. Jani jam tambah sampai kaki. Sa, dong. Mau tahu deh, penyakitnya bukan? Yo, dong, mana bingung. Ah, itu, itu. Oh, saja itu. Marga ini paling. Ini, ini kawin, ah. Ajak. Oh. Penduduknya gini. Hei. Bener ya kayak gitu mau kau ya. Kok kini kok balik ya. Wah. Mai, mai, mai. Gue jalan-jalan arah. Masa murah. Ah, di sini ngigel gigit ya. Gitu, Bang. Hei. Matu duit cara balon 16. Bekas kayu lah. Bekas sing udang. Ayat niki, ayat. Ayat malah niki. Nang suud nang ané kepatah. Perasaan lagi saya tugas nyetir di pura sing ini istilah jadi berubah seketika. Ya, skenario ini skenario. Aji Kelih berbina, bisa aja ten kénten anak niki. Konsepnya makin berbeda, canggih berbina duit. Hei, Kabayan, bro, bro. Niki mau bingung ya, tiang mau dah. Saya sing kok kéné, yang pesu kok kéné. Jani ané kelomongan iki saja jadi sing dah. Wéh, cai lah, siap lalu aku ngomong. Lu ngenah-ngenah ibi saja igel pun téh. Dia bingung. Ingetang penganggo nyilih. Dosa namanya. Apa-apa. Sing ada kita. Saksi dané jero nyarikan, kelian adat, ibi saja sing ada. Sing ada kok ini. Membohongi penonton ada. Sing ada ibi saja. Tapi konten ya. Ayo malah buruk sih nganu saja, Kang. Jadi nganu saja nggak dasar. Makané guling sesai oré. Ya, lu ada, Bang. Asal bakti kan itu, gua pasti. Nah, jani kok duduk poin doang, nah. Oh, tadi kedek. Jani aku keranané seket nih. Duduk aja dulu. Aku keranané naungin ajak makejang. Jani kelajak maboros sapi. Dulu dia mau ke pecalang, kena pematek. Oh, maka nagihan inanang bedah ulah lisik. Kéngkénnya apa sih? Apa sih ngajak maboros sapi? Yo. Nah, gitu. Apin matapel ratusan tahun magaé di belakang tetep dong, nah, mata nyengkorong-nyengkorong. Né artiné hidup mata doang. Itu juga. Begitu yang ngalih-ngalih itu. Ingat, Bang, penganggo. Wah! Eh, Nanang kata Bang Mendep nomor satu. Tungguin lagi ngomong nih dia. Jani Bu Sumanggut. Kalau keluarga dini di Munduk Alas Andong lakar apa adané morosin sampai nih di kaki. Né, Nanang udah jumbo né, Munduk pasukan jaga ayam, ini tepuk. Oh, bahasa, lu gede orang. Ya, kenapa? Orang kéné nah, konsep berubah karena nyilih pemangku, takut nyanan.